Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta invitá bo pa e siguiente ora di programa, ora nos ta bai sigur atendé un tema sumamente interesante. E tema ku nos ta bai kubri den e programa aki ta un tema realmente mundial. Mundu henter ta afektá pa kondishonnan laboral kambiante ku ainda no a haña nan lugar di eksistensia òf unda nan ta bai akomodá nan mes pa tin un funshonamentu mihor. I p'esei nos tin dos invitado, nos tin un sigur semper di kustumber ku nos den programa i ku un eksperensia amplio i nos tin un hóben studiante ku a kaba di kore su stage aki na Marriott. Anto nos ta bai ta papiando un tiki di loke ta empleo, empleador, trabou en si i kua ta e mehor manera pa nos por kultivá e un sistema di trabou ku ta bai benefisiá nos tur. Asina ta ku si bo por yama bo sobrinonan, bo nietonan pa tune in ku nos, tin algun tips hopi interesante ku nos ta bai ta kompartiendo ku bosonan. Pa mi ku gran plaser mi ta introdusí sigur señor Raymond Maduro, konosí kaba den e programa. Raymond, danki pa aseptá e invitashon. I su nieto, studiante na Arnhem, Benjamin Fox Casey Maduro. Danki Benjamin pa ta ku nos awe. Sigur nos ta bai habri, nos ta bai duna Raymond e oportunidat pa kibra ijs ariba e tema importante aki. I mi kier tòg haña bo bo ángulo di efekto di pandemia, pasobra realmente pandemia a kambia tur kos. I un di nan sigur ta e aspekto laboral. Introdusí nos, Raymond. Sí, e aspekto laboral a haya un sla duro di e pandemia, manera hopi otro kos, ku hopi hende a bai fe nan trabou i no bin bèk mas. Pakiko nan haña otro trabou òf nan haña otro kos hasi òf gewoonweg nan no ta trahando. I e kos ei ta tur kaminda, no solamente na Aruba, e ta na Hulanda, e ta na Merka, tur kaminda. I ya, nos por papia ariba kon bo por haña bon hende den e temponan difísil aki, kon bo por empleá komo empresa, organisashon bon hende i kon bo ta retené nan. Anto lo mi papia di experiencia y y e pasado y e presente y e bon ta cu Benji lo papia di awor aki E presente y e futuro. Y e futuro, pasobra e ta den dje awor aki como un joven tambe tin un otro angulo, un otro Perspectiva. perspectiva y e tin experiencia awor aki den e aspecto. E prome pregunta mi ta haci bo Raymond, e ta loke tabata e desaroyo di e persona trahador. Hopi biaha ora bo relatá na pasado, bo ta trahando ku un individuo kompletamente diferente ku e trahador di awendia. Kon abo por kompará esei? Wèl, bo sa, Rafa, bo ta tende kos e hopi, no? Ku e awendia hendenan ta kompletamente diferente ku den pasado. E trabounan tabata diferente tambe. Si, ami no ta ful di akuerdo. Ami tin e dicho ku Nada ta nobo bou di solo, nothing is new under the sun. Hendenan ta rekerí e basics mesun ku nan tabata rekerí kuarenta aña pasá. I algun di nan ta, i nos ta bai papia riba nan, ta dignidat, wòrdu tratá digno, esei no a kambia, i nan ke wòrdu bon kompensá. Te dos kone ku ta, te dos pianan ku bo ta tin di kana riba dje i e ta sigui P'e tempu na e te awor aki. Sí. Awor, tin algun variances riba djele, tin algun kos adishonal ku a bin aserka, kon bo ta adreser, kon bo ta papia ku hende, i diferente profeshonnan. Pero bon, esei nos lo bai den dje mas. Pero loke mi ke bisa adelantá ta ku no tin mal empleado. Loke tin ta mal managers i mal lider ku no sa kon pa lidia òf kon pa manage i kon pa E ta lider di un empresa y hendenan. Si, mi kier anto e ora tog puntra bo, e e angulo ku bo ta trese ta hopi interesante, Raymond. En berdad no tin mal trahador. Pero e di ki manera bo por, mi reformula e pregunta aki, di ki manera bo por kompara e proseso gerencial ku nos tabata tin? Kua tabata e postura gerencial malo I di ki manera el a mehorá? Bon, e pasado ta tin basta autocracia, no? Tin hopi dictatorial, no? Si nos bai tempo di Lago, por ehempel, na primer lugar nos tabata tin un gerencia practicamente racista, si nos tin cu yama asina, no? I, ma sin embargo despues e tin cambionan, e tabata tin su efecto den e poblacion. Mi ta kere nos a biba e tempo ei basta di cerca cu nos por tin opinion. Pasa nos tòg riba dje. Sí, dus den pasado bo ta manda un hende hasi un kos i darme uit. E tin di hasiele i e no tin inspraak, no? E no tin nada di bisa. Por a pone un rato hopi ekstremo, no? Tin nada di bisa. Awendia bo mester hasi nèt omgekeerd, bo mester get him involved, get her involved, pa asina e desishon ta mihó i e sigui e órden. Esei ta e base mas grandi di diferensia ku ta tin den pasado ku awendia. Bo ta mira un proseso di kambio, sinembargo, den e dékadanan ku nos a eksistí? Sí, mi ta mira un proseso di kambio por via di e kambio di naturalesa di hende i di empresa, pero tambe mihó liders. Mustra mi un bon empresa di cu caminda e empleadonan ta contento y nan ta satisfecho y mi ta mi ta mustra bo un bon lider. Mi mi sa si bo ta corda tempo di Corsou na 69 ta tin hopi disturbio y hopi tabata kikmento y keho ariba e e doñonan di empresa cu ta trata nan hende malo, bo ta corda? Si, corecto. Y despues cu Corsou a cuminsa lanta atrobe, mi a bishita Corsou varios biaha den e temponan ey, Bo ta mira hopi empresa ku ta bon gemanage, nan tin problema ku nan empleado. Esun ku ta mal gemanage i mal, bo a bisa mal pagá, poko abusá, eseinan a krea hopi problema. Ke men pa bo tene e pas den bo empresa, bo mester paga bo hendenan loke ta husto i bo mester tambe trata nan manera hende hopi digno. Mi sa ku bo ta bo a biba den varios pais entre otro Mexico i sin embargo ora ku nos kompará diferente pais si mi hinka Colombia den tambe awor Venezuela kaba di join in un manera drastiko nos ta mirando ku sueldo minimo por kore rond di 200 dòler 250 dòler pa luna. Venezuela nos ta papiando ainda hopi ménos. Kondishonnan di trabou asina òf kisas kondishonnan ku abo a eksperensiá na México, unda ku e salarionan no ta e nivel di salario ku nos ta biba aki na Aruba. Kon e komportashon ei ta? Tin un diferensia gerensial ta tuma lugar? Ta tin un otro aspekto, otro faktor ku tabata balansiá e kos ei ta ku E tin hopi hende ku ta buska trabou na Mexico. Si tin hopi hende sin trabou, anto automaticamente e hendenan tin un otro komportashon, un otro approach, no? Si, oferta i demanda ta hasi kambio. Oferta i demanda i tambe hopi di empresanan ta abusá di esei i ta paga nan hende hopi poko. Pero en general mi mester bisa e trahadó mexicano ta un tremendo trahadó. E ta creativo, e ta traha duro. Y pero ya, bo ta tin e aspecto ey, no, di demanda, y kinan ta net al contrario, kinan bo no ta haña hende facil. Pues sí. Y pakico mi ta haci bo pregunta ey, Raymond, pasobra nos na Aruba a biba un temporada unda cu a haña un influx di migrantenan precisamente di paisnan manera Colombia, manera Peru, cu ta biba den e condicionnan ey. Y cu di un manera of otro ta ta bibando bou di e represion laboral ei, si nos por yam'é asina, i ta yega un merkado manera Aruba, kompletamente diferente, ku un disposishon pa hasi tur kos. Apart ku bo ta sali for di bo pais pa konkistá un trabou nobo, un futuro nobo. Mi sa ku esei a krea un impreshon hopi diferente den bista di e arubiano, di e empresario lokal. Kon bo por, ki ki opinion ta meresé bo esei? Esei, esei ta un fenomeno di e bisa un poko krudo di di hamber, no? E hendenan tin nesesidat. Eksakto. Si, nan tin hamber den nan pais, kosnan ta hopi malo i kinan nan ta mira un oportunidat pa bai dilanti i wòrdu pagá hopi mihó. Si. Anto Desafortunadamente e local ta un tiki spoil, no? Un tiki spoiled cu e I p'esei bo ta mira ora ki nan ta resentí un poko hendenan djafó. Pero ya, nan no por yuda, hendenan djafó, nan nan mester mantené nan famia, nan ke hasi un bida nobo i nan ta traha duro. Si mi si mi bai bèk na e promé parti di nos kombersashon, Raymond, unda bo ta bisa ku no tin un trahadó malu. Pero sinembargo ora nos mira, ora nos bai bek den tempo y nos wak e bon disposicion di e Arubiano pa traha e tempo ey y nos y awe ba menciona un kader spoiled practicamente cu un actitud completamente diferente pa loke ta trabou, unda nos a bai fout, Raymond? Mi ta kere esey ta un topico hopi profundo, no? E tin di haci cu hopi cu Hopi aspecto. Si, hopi aspecto. E tin di haci cu e desaroyo social na Aruba. E tin di haci cu e desaroyo di turismo, con el a worde aangepak. Raymond, bo sa masha bon, nos no ta experto den nada, pero nos tin opinionnan basta cla riba e tema. Na mi bo best shot, Raymond. Wel, dus, dus kico, kico, si bo compara, por ehempel, si bo coge trahadornan di Lago, no, cu mas o menos ta contemporaneo di mi, tin ki mas bieu cu mi, Nan tabata tremendo trahadó. Total. E generacion e di Rubiano, mi ta kere niun otro pais tabata para ban di dje. Lo bini bek. E constructornan di e Aruba cu nos tin awe. Si, e Arubiano ta super inteligente y ora e kier traha y ora ta motiva y ta bon paga, e ta traha bon, e ta traha tremendo. Correcto. Mira un kinan. Si, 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 si. Cosa mi ta haya cu por ta e generacion nobo di trahadornan Tin mester di mas incentives pa por traha mas duro anto pa traha den un compania asina. Locual den e pasado, den e generacion bieu, nan ta djis traha pasobra mester. Anto nan sa cu esey so, e mester di placa of e mester di esaya, esey ta loke ta motiva nan. Pero si nos ta papiando over di e generacion nobo, nan mester di un tiki mas incentives, ban bisa, pa por traha cu un compania. Esey esey ta diferencia. Tremendo contesta, Benji. Pasobra, no, no, no. Totalmente on the money y mi ta bay bisa bo na unda, pasobra e famianan tabata mas grandi y e responsabilidad cu tabatin riba e tatanan tabata mayor. Entonces ora bo wak bida for di e angulo ey, bo sa ora cu nos a lanta cinco ruman y bo sa tin bia tin un cos pa tur cinco, awe no. Awe ta mas individualistic. Esey ta uno. Y di dos, ora nos wak e aspecto social, Raymond, bo ta haya cu e forma duro cu nos mayornan a traha, Nos kier a cambia e futuro di nos yunan, creyendo cu si nos suavisa e futuro pa nos yunan nos ta contribuyendo na su bienestar. En cambio nos ta matando su motivacion pa e defende su mes. Nos ta haciendo un mucha swak. Si, nos ta haciendo un mucha swak. Tremendo, Raymond. Pasobra bo ta hañ'é tog. Bo sa, hopi biaha Mi ta mi ta run un ad buscando hende, anto ora ora bo ta bisa nan tende mi ta paga tanto, nan ta bisa bo tende wak telefon ki bal 1400 florin. Mi por ni paga un telefon. Ta bisa bo hopi no. True. Ami lo djis bisa ku e kos ta tambe e generashon nobo tin diferente prioridatnan. Manera bo a bisa ora ora tin un famia mas grandi e e prioridat ta riba e famia. Pero awendia e generashon mas yòn anto mas nobo nan ta prioridá nan mes, nan kosnan, their possessions. Anto den e kaso ei nan no ta bai wòri asina hopi ku un bon trabou pa gana bon sèn. Pasobra nan ta djis pensando riba ok kon mi por mustra mas bonita, kon mi por tin e telefon mas nobo anto mas karo. Pa mi mustra bon pero pa mi biba ok. Antes bo tabata traha pa un futuro. Awor no. Awor bo kier e beneficionan. Anto despues mi ta zorg. Wanneer bo ta haña, por ehempel, na Merca, hopi studiante cu tin debenan grandi estudiantil, no ke cumpra un cas. Nan ke bay paga un mortgage di bintisinco, trinta aña. Nan ke biba cerca nan mayornan, pero mi ke keiro, mi ke haci esaki, mi ke bay ski. Bo sa? Anto, esey ta, esey ta e vision di e trahador nobo, no? Sí, sí. Anto riba dje, loke nan ta hasi ta nan ta traha, pero nan no ta, nan no ta spaar. Nan ta gasta tur nan plaka riba kosnan ku tin, pasobra awo, awendia tin hopi mas kos pa kumpra, hopi mas diferente choices. Ban bisa por ehèmpel, tin dies miyones diferente streaming services. Tin mas kos pa saka bo plaka na dje, anto nan no ta realize, nan no ta wak, nan no ta ripará ku eigenlijk Tin hopi kos mas importante. Spaar pa un auto, kosnan asina. Sí. Anto riba esei tambe un auto ta un bon topiko pasobra bo ta wak hopi biaha na Aruba, foral e generashon nobo, Nan tin auto bunita bunita ku yin kos, spoiler, sticker tur kos, pero nan kas ta un, bo sa, na werki ban bisa. Dus nan ta prioridad e kosnan fout, eigenlijk. Si. Bo a agrega na dje, Raymond? No, mi ta kere Benji a dal riba kabes. I loke mi ke pone aserka tambe ta ku hopi ta depende di e pariente, di oudersnan, no? Ami ta bisa ku mi ta un dje miho oudernan ku ta tin, pero mi tin sinku yu i tur sinku a bai universidat. Mi a pone tur sinku, obligá nan studia i tambe nan tur sinku tin e bo bisa étika di trabou. Fe chikitu kaba i Benji tambe ta bibando esei ku su mama, ku ta mi yu, e tambe tin di komprobá su mes, e tambe tin di dum'é, e tambe e tin di yuda na kas, e tin di chapi kurá, e tin di hasi kos, no? I tur e kon ei ta pone bo tambe haña e gana di traha i kondishoná bo pa going forward, no? Pa bai dilanti i no bira un un individuo swak, pero un individuo ku ta defendé su mes. Korekto, korekto. Disiplina eigenlijk. Disiplina. Dus hopi ta dependé di nos oudersnan, no? E manera di di lanta yu ta hopi importante, no? Nos ta bai den nos promé break i en bèrdat manera Raymond a splika, en bèrdat disiplina, kon importante ta pa disipliná nos yunan. Ainda mi nos por usa un un palabra ku tabata wòrdu usá den pasado, awor aki ya no tanto, pero ora ku nan tabata wak bo pa hende weso blou. Nos ta bai basta atras, pero e palabra ta tin un kontenido ku sigur hopi di esnan ku tabata tin e wesonan di e koló ei sigur no a yega na e metanan ku hopi otronan ku si a traha duro a yega na dje. Nos ta trata mas ariba e tema, ariba empleo, ariba e postura komo trahadó i mas. Ora nos ta bek, no bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, kambiando azeta i partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter i spark plugs. Hasiendo esaki lo duna bo añanan di servisio i ta konservá bo invershon. Hasi servisio regularmente. Rápido, fásil i ekonómiko. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi. Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tayer nobo. Siguiendo pues ku e tema interesante ku nos ta tratando den e programa aki. Nos tin di bisa, nos ta bai den break, pero nos ta papia mas den e break ku pafó di e break mes. Pero e ta bin ideanan riba mesa hopi interesante. Nos sa por ehèmpel e kompanianan di komunikashon grandi, por ehèmpel bo tin Google, ora bo ta wak Facebook, Bo ta mira e kompanianan aki tin un kultura, a kambia e kultura laboral por kompleto. E e propósito di e empresanan aki ta pa ku bo ta na kas i bo ta trahando na bo kas. I e nan ta krea sigur e ambiente, e e pensamento, e idiosinkrásia, nos yam'é asina, pa asina aki por hiba e personanan ariba e pensamento ei i ku finalmente e empresa ta bai benefisiá di dje. Mi ta kòrda hasiendo sigur un alusion na un amigo ku no ta ku nos awe mas i komo trahadó mi ta bai, komo empleador mi ta bai tum'é komo ehèmpel ta Carlos Cano, en paz descanse, i e forma ku e a manehá su empresa ta ku Trahadó, e empleadonan tabata bin shete ora di mainta i nan tabata tene breakfast huntu. Nan tabata desayuná huntu, lesa koran huntu i start sali ocho ora di mainta. Tur hende bon komí, bon lesá, bon papiá. Anto e tabata e tabata di aplaudí kon e relashon di dje ku e empleadonan tabata. I awe ainda, ku e no tei pa un par di aña, ainda mi ta skucha e empleadonan ta sigur papia di dje ariba un nivel di hopi rèspèt i apresio. Pero laga mi punta tòg Raymond, den bo eksperensia, lidernan mundial, kambionan grandi ku a tuma lugá riba e merkado laboral. Splika nos un tiki di esei. Oké, ba ba yama loke bo a deskribí awor ei di Google, e kultura. Nan ta bezig ta trahando i edificando un cultura pa nan empleadonan, si? Con hende ta interactua, con hende ta sinti nan mes, aprecio, etcetera, den nan empresa. Dus, fuera di tin e salario competitivo i beneficio, mester tin un otro cos, e ta e hardware. E software ta, bo mester tin un bon feeling den bo empresa. I e feeling ei, e ta wordo Hopi bia yama amor, bo mester tin amor, aprecio pa bo hendenan, pero di berdad, no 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 di fingi, no. Claro. Genuino. Anto si bo tende, por ehempel, mi a tende recientemente Christine Lagarde, un señora cu ta presidente di e banco di Europa, segun mi, europeano, i tambe mi tende un otro di banda di empresa, Brian Chesky, cu ta di Airbnb cu ta un empresa grandisimo tambe. Tur dos den nan charlanan, den nan entrevistanan, recientemente na Bloomberg mi a scucha nan, tur dos ta papia di e aspecto ey. Imagina bo, hendenan cu, nan ta hendenan cu ta wak cifra y nan ta wak cosnan grandi y pisa, nan ta papia di den mi empresa mi ta eherce amor, love, for my people. Esey ta hopi importante. Tremendo, no? Esei ta, esei ta tene hendenan serka bo. Si nan ta sinti nan mes apresiá, stimá, nan ta keda einan. Dus, den e, e, e ta dos pregunta nos ta deal kuné, kon bo ta haña hende i kon bo ta tene nan, kon bo ta retené nan. Esei ta un aspekto hopi importante. Sí. Realmente un algun aña atras, e por ta, bo por referí na dje Benji si bo kier, ta unda ku leadership a wòrdu invertí. Si, si nos ta wak leadership manera un, un piramid, I unda ku e parti di ariba ta pa e presidente i ta yega finalmente na e trahadónan. Esei práktikamente a wòrdu invertí. I unda for di e presidensia ta sostené gerentenan, supervisornan i finalmente yega na e asosiado, e trahador ku ta esun ku ta atendé ku su klientenan. Esei ta un kambio i esei, e atitut di trabou ei presisamente ta wòrdu alimentá ku amor, stimashon i unda ku bo tin un care genuino pa otro. Kon bo ta wak e, Benji? Ami lo bisa ku mi no ta haya ku e piramida awor a poni boka abou per se, pero mi ta haya ku e piramida awor, ban bisa, poni riba un liña. Dus en bes di wak un empresa komo un. un establecimiento cu tin e lider of ban bisa e hefe, despues e supervisor y e empleado, awor nos tin un cultura den sociedad cu ta wak un empresa mas manera un egalitarian, algo hopi flat, den locual tur hende ta traha hunto pa e mesun meta. Anto aunke tin hende cu tin mas funcionnan, mas responsabilidad den e compania, no ta cu e tin mas, ban bisa. Importancia. Si, corecto. Tur hende ta riba e mesun nivel di importancia, ban pone asina. Anto bayendo bek di con Google ta un bon ehempel, ami mes ta corda ora mi tabata mas yong, mi a lesa un articulo cu ta bisa algo di ya, Google ta duna nan empleadonan, ban bisa dos ora di break, anto nan mag di keda den un bon kamber nechi cu coy haci, cu free drinks, tur e conan ey. Anto mi tabata pensando, Wel, por ta e empleadonan lo bira mas floho, pasobra nan ta hayendo asina hopi, pero juist andersom, nan ta wak esey, anto nan ta worde trata como ser humano, como debe ser, anto nan ta pensa, ok, pasobra nan ta trata mi asina bon, mi ta bay traha mas duro pa nan ainda. Anto ya, the proof is in the pudding, Google ta un di e number one. Si. Nos sa, Benji, cu bo a caba di cor un stage. Bo prome experiencia la, bo haci hopi trabou den bo, den bo, den bo corta edad, pero sin embargo bo prome experiencia laboral e cu bo a haci ta un stage cu bo a core aki na Marriott. Nos sa cu Marriott tin un cultura, mesco Hyatt, tin un cultura hopi dedica y cla con ta atende cu turismo. Kico ta, kico ta bo impresion cu bo a haña den e organisacion aki? Wel, e cos ta, manera Rafael a bisa, mi a traha hopi, pero nunca mi no a traha den un setting profesional. Anto mi ta haya mi mes hopi, ban bisa lucky, cu mi a haya e chance di traha cu Marriott. Paso na Marriott, manera Rafael a bisa, e cultura ta asina, bo sa? Specific. People oriented. People oriented, ban bisa, pero tambe genuino. Ora mi drenta, mi no ta haya cu hende ta haciendo netjes, anto haciendo bon, djis paso nan mester. Nan ta gusta nan trabou, anto nan ta actua cu genuinity, ban bisa. Dus nan ta, si, corecto. Anto tambe riba dje, e cultura den Marriott no ta forsa bo haci nada. E ta apoya bo pa ta bo miho version di bo mes pa por deliver un bon service, ban pone asina. Dus, ya, mi ta djis haya cu Marriott ta un bon ehempel tambe. Tin un mecanismo, tin un mecanismo cu bo a pasa den como experiencia cu a cristalisá e pensamentu ei ku bo a kabi? Simplemente den e manera ku e lidersnan ta bai om ku e asosiadonan. Nan no ta yama bo un empleado. Nan no ta manda bo hasi kos ku nan dede. Nan ta traha ku bo. Anto esei ta e diferensia eigenlik entre un empleado i un asosiado. Un asosiado ta traha ku bo. Tur hende ta traha hunto. Pero un empleado ta traha pa un hende. Esei no ta e manera di Marriott, den mi experiencia. Si, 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 corecto. Abo ke agrega na dje, Raymond? No, mi ta kere Benji sa un tiki mas. Siñando nos. Siñando nos un poco. Y, y, Pero toch biniendo na old school, Raymond. Si. Nos sa cu nos tin algun empresa na Aruba cu haci hopi bon tambe. Den liderato. Sí, claro, claro. Tin varios empresa. Tin, sí. Bo tin eh, Meta Corporation. Correcto. Ta, Sublime. Sublime. Bo tin Hyatt, ta, eh, competidor di Marriott, pero Hyatt tambe tin un tremendo um, eh, cultura, no, sí. pa empleadonan. Y bo tin compania di construcción, bo tin, bo tin diferente compania. Precisamente mi sabe, bo wak un bon compania y bon y y empleadonan, asociadonan contento, ey tras tin un liderazgo Efectivo. bon efectivo y cosa. E cultura, por ehempel, cultura Gap, cu ta un tienda di paña, bo ta mira cu den prome cu habri e tienda pa publico, nan ta tene reunionnan diario, mainta. Bo sa ku yells, ku tur kos, bo sa animando hende. Nan tin un hustle, no? Manera e teamnan di futbol ta get together asina aki. Ta duna motivashon pa start e dia, si. I mi por puntra bo pa un ehèmpel, Raymond, den bo kaso, bo tabata hopi eksitoso den e benta di timeshare, apesar ku e tabata un produkto nobo, pero tòg bo por splika nos kon kon e relashon ei tabata, kon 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 tabata approach hendenan I nan tabata eksitoso. Si, no no lubida ku timeshare, interval ownership, awor aki Hyatt ta hasi el, Marriott ta hasi el, tur hende ta hasi el. E no ta djis solamente un kuestion di bende, no? Di market, esei ta importante, Pero bo tin henter un organisacion su tras pa service. Bo tin bo food and beverage, bo front desk, bo housekeeping, bo engineering, no? Tin un tin un organisacion completo. Ke men anybody den e business di timeshare ta den un organization completo. Y bo tin di aplica e mesun principionan. No tin nada nobo. Aprecia hende, duna dignidad, paga nan drechi y y ami semper ta bisa tin companianan cu tin manual dje grandi aki y tin companianan cu tin manual dje chikito aki. Ami ta bisa djis cu e blachi di e dies mandamentonan di Bijbel. Nan ta suficiente eigenlijk. Pa bo tene bo mes na nan cu bo hendenan y nan cu bo. No haci complica y be a people person, no? Correcto. Respeta hende, like people. Si, but if you don't like people, don't be in this type of business, don't be in the tourist industry. Cu por trece nos na un otro punta cu pakico nos hendenan, nos Arubianonan, ta resisti bay traha den e industria hotelero. Horeca anto. Horeca, si, pakico? Esey ta un cos importante tambe, no? Cu tur e hotelnan awendia ta lucha cu nele. Uno mas cu otro, no? Bon, hotelnan como organisacionnan principal, pero despues bo tin e restaurantnan tambe. Nos sa cu tin un opinion den un programa cu mi a haci cu dos gerentenan di restaurant. Ta sali afó ku nos hende lokal no ke traha nochi i no ke traha wikènt. Realmente nos tin un kustumber di bida, un comfort zone hopi agradabel ku nos no ke sali for di dje. Anto tòg Benji bo a traha ku un organisashon unda ku ta traha nochi i ta traha den wikènt. Kon kon a atendé ku e parti ei di e kultura? Dus loke ami ta wak ta ku loke Raymond a bisa ta hopi bèrdat, ku e kos mas importante ku tin den e industria ta hende, ta e asosiadonan. Anto ora ami a puntra e GM di Marriott Ocean Club, ku ta ken mi a traha kuné hopi, Pedro Vargas, mi a puntr'é kiko ta e kos mas importante na Marriott pa boso por funshoná. Anto he said, el a bisa mi, Capital of human, human capital. Anto ora esei ta bo capital mas importante, bo mester zorg pa e cultura lift tur hende ariba, anto zorg pa e cultura ei ta facilita un un environment di traha hopi bon. Dus den e caso ei, si e trabou tin un, ban bisa, vibe hopi malo, claro e empleado no kier of e asociado no lo kier traha kuné of traha anochi. Duna un ehempel di dje, Bendy. Por ehempel. Ki bo ta sinti ta un mal vibe? Un mal vibe, ban bisa, e palabra ei ta hopi popular No, awendia. tremendo. Sí, sí. Bo ta trese bon. Sí, un mal ambiente, ban pone asina, den un trabou, den un empresa, lo ta si bo ta traha, ban bisa, seis or, bo ta kuminsá asta mas trempan ku debe ser. Bo ta drenta seis or trempan pa yuda bo bo hefe. Anto bo kaba nuebe or di anochi. Anto bo no ta ni haya un masha danki. Mi ta ègt apresiá loke bo a hasi, masha danki. Si bo ni haya esei, esei ta un ambiente malo. Bo ta sinti manera bo trabou no a wòrdu apresiá. Anto riba dje, bo no ta ni haya un bonus òf nunka bo hefe no ta bisa, ok, por ta nos ta nos ta sali un dje anochi aki òf bo no ta haya paid overtime òf nada asina. Sali pa un dinner, un dinner òf algu asina chikito. Pero e idea ta ku si bo traha duru, anto esei no wòrdu apresiá. Ya, sowieso. Ora, ora e puntra bo bin overtime the next time, bo ta bai bisa no. Bo ta bai pensa, no, claro cu no. Bo no ni duna mi un thank you of nada asina. Awel. Correcto. Si ta bo choice pa pa Awo, haci. eh, bo bisa, eh, pero dus bayendo bek riba e core problem, problema, di awendia, cu mayoria di hende local no ke drenta e horeca, horeca. E tin, e tin su origen di pasado tambe, no? Nos ta lastrando Nos ta lastrando historia cu nunca a worde corigi. So den cuminsamentu di hotel business na Aruba, tabata traha seis dia pa siman. Correcto. Eigenlijk bo no por pone hende traha seis dia pa siman, pasobra e mester un dia pa su famia, pa su actividadnan social y e tin mester un dia pa su mes. Sí, anto sinku dia ta loke ta desente i loke ta akseptable. Pero hopi hende a spanta e tempu pasobra nan mester a traha seis dia pa siman. Dus nos mesun industria den kuminsamentu, mi piensa di kuarenta aña pasá, a eigenlijk. overwork nos hendenan y laga atras e feeling cu si bo ta den hotel industry bo ta den un industria di esclavo. Sí. Bad vibe. Bad vibe. Sí, asina mes. Sí, sí, sí. Y, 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 pero awendia e mayoria di hotelnan ta hendenan no ta traha mas cu cinco dia pa pa siman. Mayoria di nan. Pero nan ta haci un bad job di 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 trece esey pa empleado. E empleadonan awendia ta wak e e hotel industry como un boeman, como algo bo no mester bay. Sí. Siendo cu ta algo hopi interesante, e tin hopi hopi bentaha di traha den un hotel industry cu e unico manera pa cambia esey, y mi tin entendi tin un un comite awor aki, comite awor aki trahando riba dje, cu Jan van Nes, mi ke sa Jan a cuminsa e e proceso, y e mester bay worde haci structural cu a hata un programa continuo pa splica e hendenan local den placa chikito pakico e ta bon pa traha den hotel industry, no pakico e ta malo, pero pakico e ta bon. Correcto. Kico ta e bentahanan? Y tin bentaha den tur aspecto di djele, cu ta mucho mucho largo pa splica nan awor aki. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, nos ta bay den nos break y na ultimo parti di programa en berdad e invitacion ta keda na abo pa ta hunto cu nos pa wak con nos ta bay crea en berdad e pensamento corecto pa ta un trahador efectivo, pa ta un associate efectivo y tambe na e lidernan di hopi companianan cu bo mester cuminsa mira hende como e human capital. Esey mas nos ta bek, no bay leu. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Siguiendo ariba e tema interesante di loke ta e labor, mercado laboral, anos na Aruba nos tin un problema serio laboral. Nos ta, nos tin un cultura practicamente cu ta rechasa e trabao continuo. Hopi, hopi di nos localnan ta mira trabao como un temporada di un luna unda cu mester acomoda e biramento malo, mester acomoda AO y diferente actitudnan robes. Ami ta corda ainda un expresion cu a causa mi gracia, paso e persona ta bisa, no, mi ta sinti mal, mi ta bay perde mi dianan di AO, mi ta bay perde mi dianan di AO. Como si fuera ta un beneficio. Y esey di un banda, y di otro banda nos sistema, nos sistema tambe ta contribui pa sigui e Nutri un kondishon robes asina dunando AO unda ku no ta nesesario. Nos sa ku tin hopi empresanan tin nan mesun servisio médiko unda ku nan ta manda e trahadónan aya pa chèk en bèrdat si bo ta malu si òf nò. Pero biniendo ariba e tópiko loke nos ke laga kla ta ku realmente mester kuminsá kambia akinan si bo ke ta un bon doño di trabou òf un bon gerente, lider òf un bon trahadó. Benji a haña un a kore un stage di seis luna na Merdi unda tin un kultura laboral mi ke men hopi hands on. Pero nos ta pidi Benji tòg kiko ki eksperensia bo a akumulá? Bo ta un hopi bo ta un hoben hopi inteligente Benji algén a bisa esei pa pa bo hubentut i bo ekspreshonnan ku bo a kontribuí na e programa. I sigur mi ke sa, mi kier sa di bo, kua ta e formula ku abo ta kere ku ta traha? Wèl, e formula ku ami ta haya ta traha, anto ku ta traha hopi bon pa e Marriott, ta e palabra ku mi por usa pa deskribí ful e. E operations. Sí, ful e operations ta djis transparensia eigenlijk. Ku transparensia bo por bo por yega asina leu ku eigenlijk hende no ta gusta, hende na Aruba vooral, nan gusta skonde informashon, nan ta skonde kosnan ku hende lo a bisa, pero ku transparensia kosnan ta bira mas kla. Paso, manera mi a splika ya kaba, e tur hende den un kompania òf un empresa tin e mesun meta eigenlijk, òf lo mester tin e mesun meta. Ku transparensia tur kos ta bira kla. Dus si nos no skonde informashon fe otro, kosnan ta bira hopi mas fásil. Anto trabou tambe ta bira hopi mas leuk. En bes di ta ku sekreto ku bo ta tene fe otro hende, bo ta djis ta honesto, esei ta yega hopi leu. Anto klaro, bo mester ta honesto den un manera sinsero, anto bo sa, suave, pero en general mi ta haya ku e kultura di chisme, e kultura di sekridat, ban bisa, secrecy, esei ta algu ku ta tene trabou atras eigenlijk. Dus ora mi ta papiando over di transparencia, mi ke men por ehempel na e banda di ban bisa HR of na e banda di un lider, transparencia ta enfoca e e transparencia over di e pago di un trabou, e funcionnan. Dus ora hende bai un entrevista pa trabou, nan ta puntra, ok, kiko ta bo cualificacionnan, kiko ta kiko ta bo experiencia, Kua skol ba bai? Anto despues djesei nan ta man'é, Ok, bon, masha danki. Sera e kos, nos ta wak bo otro biaha, anto por ta nos ta yama bo bèk. En bes di splika kiko eigenlik nan ta bai hasi den e trabou, kiko nan ta bai tin di hasi, kiko nan, Nan kiko ta nan, benefisionan. sí, no, no solamente benefisionan, pero kiko e Job trabou ta description. enfoká. Sí, e job description. Paso kon nan ta bai tin smak pa yega traha ku bo si bo no ta ni splika nan kiko nan ta bai hasi. Sí. Anto riba dje tambe si nos no ta transparente ku loke nos ta bai duna nan komo trabou, nan yega nan promé dia nan ta bai yega ku un sorpresa. Anto por ta nan no ta bai gusta e sorpresa ei. Dus e ta bon pa ta kla i transparente na kuminsamentu ku loke nan ta bai hasi. Si no nan yega nan promé dia nan ta bai pensa, nan a gaña mi. Nan ta bai sinti nan mes engañá. Pero tòg, Benji, na na inisio ba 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 pone algun diferensianan hopi importante, kultura di chisme, Sí. e e e falta di empowerment ku hopi biaha e lidernan no tin. Right. No pasobra tin biaha bo ta haña ku lider no ke siña otronan e trabou paso ku e temor ku nan ta bai pèrdè di nan. Sí. Anto e e falta di empowerment na e trahadónan, e kultura di chisme. Kon bo ta mira tòg E organisashon aki ku bo a traha kon realmente a tackle òf ta kon ta atendé ku e área ei? Simplemente den e Marriott, den mi eksperensia, ami ta haya ku e manera ku nan ta deal ku esei ta simplemente ta honesto. Si tin un problema, diskutié di biaha. Por ehèmpel, si tin un problema ku nan no por atendé ku un asosiado direktamente, tin un phone line na Marriott ku bo ta yama. Anto bo ta geef door e informashon, anto e informashon ei ta wòrdu filtrá, anto mandá na ken debe ser haya sa over di dje, anto hasi algu over di dje. Pero si bo tin un asosiado banda di bo, bo ta djis bisa di biaha, ey, esaki i esaya ta pasando, anto e mester wòrdu drechá. Anto di biaha tin un un kultura einan ya kaba establesí ku ta soportá being honest. Sí, korekto. Hasiendo honesto, anto hasiendo klaro, hasiendo transparente, ban bisa. Ke men, si mi komprondé bo bon, Ben, bo, bo ta bisa mi ku si, si ami komo Un associate no ta haña oido pa mi opinion òf pa mi denunsia òf pa mi señalamentu ku mi ke hasi di un situashon ku ta fout, tin otro kamindanan, si bo no skucha mi, mi tin otro kamindanan unda mi por ventilá nan. Sí, pero e idea ta, Marriott sikiera, ku tin hopi diferente kaminda, no tin un solamente, anto tur e otronan no ta bai skucha bo. E idea ta pa ta klaro òf ta transparente, pasobra si no, nos no por hasi nos trabou. Tur hende tin e mesun meta, anto si un hende su meta, si e no por logr'é, tur hende ta faya huntu kuné. Korekto. We're all working towards the same goal. E ta un kultura, praktikamente esaki ta un kultura ku ya ta stablesí na e organisashon. Anto tambe riba dje tur departamento, e no ta mak uit si bo ta housekeeping òf si bo ta executive office, tur departamento tin loke nan ta yama un 15 minutes, den lokual tur dia mainta tur hende den e departamento ku mester ta presente, nan ta bai over di tur e kosnan importante di e dia, un newsletter, Kiko ta pasando riba e propiedatnan, kiko ta e evenementonan ku ta pasando, kiko nan mester ta focus riba dje. Anto tambe loke nan tin ta mane un tipo di standard ban bisa, un brand standard, den lokual eigenlijk nan a revisá resientemente. Anto e ta mane Raymond a bisa un tipo di bijbel, Ten Commandments. Anto nan ta yam'é GTH, Genuine, Thoughtful and Helpful. Anto kada dia Nan ta puntra nan asosiadonan kon ta maneranan ku nos por ta genuino, kon nos por ta helpful, kon nos por ta thoughtful. Anto esei ta pone ku e lidersnan tur dia ta interact ku nan asosiadonan. Nan ta trahando ku nan, no manda nan hasi kos, pero traha huntu ku nan pa yega e meta ku nan tin en komun. Dus tambe eigenlijk no solamente ta transparente, pero papiando over di leadership, E lider mester ta aktivo, trahando hunto ku e asosiado, no solamente den su ofisina skondí. Ariba nos ta komprondé di Benji aki ariba un kultura ku sigur a nase un par di dékada atras i unda ku e organisashon aki a implement'é kompletamente. Nos sa ku Hyatt tambe tin unu similar. Pero ora nos wak por ehèmpel nos kompanianan lokal, ora nos wak por ehèmpel Meta Corporation tambe ta un Un organisashon unda ku tin un lealtat grandi na empresa. Kon por desaroyá esaki efektivamente pafó di un kultura manera Benji ta splika aki? Loke mi kier a menshoná ta, si bo ta un doño di un empresa, bo ta un hende ku ta den e posishon di tuma un desishon ariba e management di bo empresa, bo organisashon, bo hospital, whatever, bo departamento, tene na kuenta ku It's not a joke, no? Pa run hende, pa manage hende, bo mester tin leaders capacita, studia y capacita, experiencia. Mescos cu si bo ta bay traha un bunita orkesta y un bunita concierto, den e top levelnan di concierto, e conductor di e concierto, semper mi ta gusta usa e ehempel, e conductor mester ta Konosé músika i mester konosé hende pa e por kondusí e orkesta. Hopi bia bo ta haña un manager ku no tin eksperiensia òf e no tin konosimiento, nan ta pone dilanti pasobra e ta un bon trahadó, pero e no sa kompartir ku hende i bo ta mata hende, hopi hende asina, bo ta mata nan motivashon. Dus, si bo ta bai pone un hende na trabou pa manage otro hende, wak pa e tin eksperiensia, edukashon òf Dan tur dos. Esei lo bo buska Raymond ora bo ta bai promote un persona na nivel. Ki ta e areanan ku abo ta observa? Bo, loke ta pasa, prome bisao e kos fouta. Hopi por bia nos ta promove un hende pasobra e ta bon trahadó òf e ta traha duro. E no mester ta un bon trahadó òf traha duro, e mester tin e skills di manage hende. I e skills di manage hende ta un siensia. E yama management en leadership. Dus nan mester tin esei. Dus ami ta wak semper tres kos ora mi ta pensando den e direkshon ei ku hende. E knowledge, KAS, knowledge, konosementu, attitude, e atitut di e persona, i su skills. Su skills ta e abilidat. Abilidat di implementá e knowledge i e attitude. I mi ta, si nan tur tres no ta mínimo un ocho, e no ta kapas pa e koe. Korekto. Dus in korto, no? E esei in korto, pero e ta, e ta un siensia. Mester tin tur tres di elementonan ei. Sin un, si bo tin dies den kada dos, anto e di tres bo no tin nada, e no ta bai. Right, exacto. E ta kai meskos ku un stul, no? Dus e ta riba tres pia, bo korta un pia afó, e ta kai. Pero tin kualidatnan ku bo por wak nan tòg early on, bo por wak nan tempran. Riba e persona ki ku bo e hòmber, e persona ki tin e ingredientenan pa un bon lider. Sí, klaro. E ingredientenan. I hib'el e p'e. Hib'el e n'e nivel. Bo por develop, no? E empresa ta develop nan leadersnan from within, no? Algun ta trese nan afó, pero mas mihó ta pa develop nan paden, pasobra nan konosé e empresa kaba. Korekto, korekto. I no hasi, nan ta yam'é the Peter Principle. Un guy ku ta yama Peter a inventá e koe ku bo ta elevá un empleado n'e nivel di inkompetensia. Exacto. Sí, bo ta raise e na un nivel ke no ta kompetente. Sí. Pero bo ta mat'é. Einan, sí. Entonces bo tin ta hopi careful ora bo den e proseso ei. Korekto. No, i loke ta hopi importante, manera bo ta, e punto di inkompetensia ta uno hopi bon, Rema. Pasobra bo mester sa of tin un idea cua ta e punto di incompetencia di bo personal. Claro. Y hibando e einanan ta practicamente convirtiendo e den un persona improductivo despues, cu erornan. Y pa bo tin e, pa bo tin e vision, pa bo por marca esey, con bo por desaroya esey? Bo dor di no check e out bon y di hopi biaha tambe ora nos ta entrevista hende cu nos ta gusta pasobra nan ta traha duro, nos ta manera di papia namora na nan. Lubidando cu nan no tin un dje tres cona ey. Entonces you have to make sure, bo esta sigur, E persona tin e abilidad knowledge y p'esey den un posicion di hopi importancia, bo mester mas cu un hende pa wak y pa duna bo feedback. Ami normalmente mi hire un manager. Mi ke tres hende aserka, ami mas dos mas. Ten nan opinion tambe. Claro. Laga nan hasi pregunta tambe. Sí, Comprende? exacto. Dus e screening, e selection ta hopi, hopi importante. Benji, ku e eksperensia aki ku bo a akumulá i sigur ku e estudio ku bo ta hasiendo na Hulanda, pasa nos un tiki riba bo estudio i kon esaki bo ta kere ta bai traha pa bo futuro? Wel, ami sa ku loke mi a studia Anto loke mi a wak tambe den trabou real ta ku si mi djis apliká un bon manera di traha ku hende, e resto ta bai sumamente suave. Dus si bo por traha ku hende, anto si bo tin, ban bisa e drive, si, pero e drive ei ta hopi importante pa bo tin, anto pa bo aplik'é den kombinashon ku bo people skills, bo soft skills. Pasobra hopi hende tin kualifikashonnan hard, hard skills mane por hasi esei, por hasi esaya, pero su conocimiento cu hende, anto trahando cu hende den un cultura bon, e no ta e hopi. Dus ami sa cu si mi djis aplica mi mes cu mi drive, anto traha bon cu hende, mi por yega hopi leu. Anto eigenlijk mi trabou cu Merod mi ta haya ta un bon ehempel di con of cu con bo por yega hopi leu. Unda bo ta desea di wak bo mes aki bintisinco aña bini? Good question. That's a 20 million one. Ban ban pone asina. Den bintisinco aña mi ta wak mi mes successful, anto contento cu mi ta haciendo of cu loke mi ta haciendo den trabou. Mi no ta wak mi mes, bo sa, ban bisa fada cu mi trabou. Mi ta gusta pensa cu den futuro mi lo bay trabou cu smaak. Anto esei eigenlijk mi tabatin cu mera tambe. Dus. Bo ta sinti cu toch bo tin cu bo tin cu traha e caminda pa yega na e posicion ei? Pasobra hopi biaha nos ta haña cu tin hopi hende ta den e trabou robes. Corecto, anto bo mester haci algo cu bo ta gusta. Bo no por bisa mi cu bo no ta gusta haci nada. Esei no ta realistico. Bo mester tin algo cu bo ta gusta. Si. Tremendo. Ojalá den bintisinco aña ami ami cu Benji ta landa ainda na Arashi, ha? Kere lo mas Mi ta bai tin probable. mi ta bai tin 102 den bintisinco aña. Ainda Manera bo cos ta bai ta ta landrando, si. No, y si mi tin oportunidad pa haci un otro entrevista aki bintisinco aña, e lo ta hasta miho. Si, claro. Mi kier agradeci bo Raymond un biaha mas Un placer, un cu placer. bo input valioso manera semper. Benji pa bo, deseando bo exito den bo carera. Masha danki. Y en berdad loke loke bo a aporta pa e programa tabata hopi valido. Hopi hopi danki y nos ta spera tur esnan na cas tambe por duna balor na e informacion cu e hobennan aki a comparti sin kita for experiencia, e gran experiencia di Raymond. Y sigur nos kier invita bo pa otro programa di El Caso cu otro temanan. Sigur cu nos kier trece. for di left field, nos bisa asina, pa di forma aki nos por no solamente entretené, pero tambe unda nos tur por eduká ariba temanan interesante. Danki pa mira i danki pa skucha i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier.